Dios bendishoná nos awe meinta felis sabat. Bo ta na e lugá korekto ni a na e momento korekto. Amen. Ku Dios bendishoná bo rikamente awe meinta segun nos ta bai pasa den e mensahe di Dios awe meinta. Awe meinta mi ke bo komprondé e mensahe aki bon pa bo sali fo'i djaki den konvensí pa mie di fe ku Dios tin un plan ku bo bida. Ku bo no a wòrdu yamá por nada, bo a wòrdu yamá ku un propósito divino. Amèn. I ku bo no ta ken ku ta, pero ku bo ta un yu di Dios. Awe meinta. Awe meinta, bo sa, ora mi tabata studia e mensahe aki, mi di, Dios, di bèrdat mi por komprondé den mi bida ku bo tin un plan ku mi bida. Bo sa, promé ku m'a apseptá e plan ku Dios tabata tin pa mi bida, mi no por a komprondé ku Dios por tin un plan pa un hende ku ta bibando un bida manera mi. Mi sa ku bo ta sigui mi awe-meinta. Mi no por a komprondé, mi ruman Rudy, kon Dios por tin un plan pa un hòmber ku ta bebe. Un hòmber ku ta yega kama ainta, un hòmber ku yen yen ròm den su kabé, un hòmber ku un kos ke tin den su kabé ta pensa ta muhé, un kos ke tin ta ken bo por pensa awe mi ainta ku Dios tabata tin un plan pa ku mi bida. Mi no por a mir'é, mi ruman. Mi no por a mir'é kon Dios por tin un plan ku mi bida. Pero bo sa kiko tabata dushi? Ku ora ku nan a presentá e plan na mi, ku mi a apsept'é. Esei mi ke bisa bo awe meinta. Abo tambe sintá awe meinta ku a apseptá e plan aki den bo bida, bo no por kabe komprondé kon bin bo ta sintá aki den awe meinta. Bo ta puntra Dios tin ora ta mi mes ta sintá aki den? Bo sa tin ora ora mi ta sintá na kas sabat asina aki? Mi ruman Rudy atardi asina aki ora solo kabi ba djabièrnè mi kasá ta bin mi tras i e ta bisa mi, Rudy, ta Dios so por hasi e kòki. Ta Dios so por hasi e kòki. Ki mishi e hòmber aki djabièrnè den kas? Ta Dios so. I historia ta konta awe meinta di un hòmber ku a bira malu di kanser. Ok? E hòmber aki a bira malu di un kanser ku a ataká e hòmber aki fuertemente. E hòmber aki drumí riba su kama di malesa, drumí den hospital awe meinta, ku un kanser ku a atak'é rònt su kurpa I dos ruman di iglesia ta bin awor i bin trese serka dje pa bai resa kuné. Pero mi ke bisa bo awe meinta, ora e dos hendenan aki a presentá na kama di esun ku tabata malu pa bai resa kuné, e dos hendenan aki mes no a hinka den nan kabes ku nan por resa pa sanashon. Pasobra nan ke men ku dòkter ya a deklará morto. I e hòmber drumí riba e kama i ta pensa, Kiko mas tin pa mi ku no ta morto? Pasobra dòkter a deklará ku mi ta morto sigur, pasobra kanser a ataká mi rònt mi kurpa i mi no ta mira un speransa. Pero ora e dos rumannan di iglesia aki ku a presentá na e kama ei, ku nan a mira e hòmber i nan a puntra e famianan ku a a a ki dòkter a bisa. Nan di, Awel, mi ruman, dòkter a bisa ku ya ta dos tres dia a sobra òf por ta un dia i mei. I e dos hendenan aki no a pensa di ban resa pa sanashon, pero nan orashon tabata ta, Si kiko ta ku pasa e hòmber drumí riba e kama aki, su bida tabata skondí den Kristu. Bo ta sigui mi awe-meinta? Pero grandi tabata nan sorpresa. Ora Dios tin un plan ku bo bida, diabel por ataká, diabel por bringa, pero diabel no por mata. Bo ta sigui mi awementa? E no por mata. E homber aki hende a kere ke tabata morto. Pero mi ruman, Dios ta grandi. Ora Dios tin un plan pa mi ku bo su bida, Dios no ta laga bo bai fe djaki riba sin bo plan kabi kumpli. I prome kos ku Dios a hasi p'e hòmber akí, prome kos ku Dios a hasi p'e hòmber akí, ku hende a pensa ku tabata difísil, Dios a san'é. Esei tabata e prome kos ku Dios a hasi. Dios a lanta e hòmber akí pa hende mira ku ainda mi tin poder pa sana. I awor ku mi a kabi sané, awor ku mi a kabi sané, mi ta bai relev'é e plan ku mi tin pa ku su bida. Bo ta sigui mi awementa? Tambe awor ku mi a kabi sané, awor ku dòkter a bisa no por hasi nada mas, awor ku ruman di iglesia a yega bisa, Dios laga su bida tabata skondí den Kristu. Dios di warda un ratu. Warda un ratu, warda un ratu, mi ta bai mustra e dos rumannan di iglesia aki tambe ku nan tin ku dependé riba ami. Nan por bai riba nan mes forsa, bai bisa tende aki, ta laga bida ta skondí den Kristu, pasobra bo no sa nada, ta Dios ta mira paden. I Dios a relevá e plan aki na e hòmber aki. Pero pa ki propósito Dios a relevá e plan aki na e hòmber aki? Dios a lanta e hòmber aki for dje kama di malesa aki, no mi ruman, pa e hòmber aki bira un testimonio pa otronan ku tin kanser komprondé ku Dios tin un plan pa nan. Bo ta sigui mi menta? Dios no a lant'é por nada. Dios a lant'é ku un propósito. Awor aki bo ta bai mustra hendenan ku tin kanser, apesar di nan doló, tin un plan. Pasobra bo sa ke plan ei ta awe menta, pasobra abo ta sentá aki den. Segun bo, e plan ei pa bo ta kla kaba. Pero bo sa dikon Dios a relevá ku e plan ei awe menta? Un ta pa bo keda sintá aki den ku mi. Ta pa bo bai afó. Tur hende ku a akseptá e plan aki, yun di nan por a keda ketu. E hòmber aki ora el a lanta for dje kami ku Dios a relev'é e plan di salbashon, e hòmber aki a kanta kana konta tur hende dje plan. I esei tambe ku bo su propósito awe meinta dikon nos ta akinan, pa nos dan sali kontra otronan e plan ku Dios a relevá na nos ayabandanan. Nos un por keda sintá e plan. Tin hende ta muri afó. Mi tin famia ta bebe. Mi tin famia den adulterio. Mi tin famia den fornikashon. Mi tin famia den droga. Anto mi ke sinta ku e plan ei? Mi ke keda sinta ke plan ei den mi skochi asina aki, anto mi so ke wòrdu salbá? Ha, no, mi ruman, e plan ta pa bai. E plan ta pa bai. Dios a relevá nos e plan. Bisa ruman Sencho wak, den e kondishon ku ta ku bo ta ei, mi ta saká bo afó, mi ta mustra bo e plan, pero un kos si, Sencho. Bo tin ku akseptá e plan. Keme bo tin dos choice. Bo por akseptá e plan i bo por rechasá e plan. Pasobra esei ta keda den mi ku bo su man awe meinta. Pero mi ke bisa bo ku mi no por a mira un apòstel den Pablo. Mi por a mira un apòstel den Pedro. Mi por a mir'é. Bo sa dikon mi por a mir'é? Pasobra mi tabata mira Pablo ku Pedro ku wowo humano, sin sa ki plan Dios tin pa ku nan. Tin bia nos ta sintá ta husga, ta husga. E ta bebedó, E ta buraché, e ta kiko, e ta droga ainda, e ta bin ku kiko, e tin kiko, e tin. Nos ta kuminsá konta su pikánan. Aton sin sa ki plan Dios tin pa kuné. Riba e krus, Señor mi ruman, tabata tin dos hòmber huntu ku Hesus. Un a akseptá e plan, e otro a rechas'é. Ke men bo tin eskoho awe meinta pa rechasá e plan òf pa skohe e plan. Bo sa e plan ei ta relevá na ami ku bo ainda. Ainda e ta válido pa mi ku bo awe meinta ku a aksept'é un tempu. Bo sa pa bo bai afó bo mester tin un pasaporte. Oke? Anto awe meinta Por ta un hende sinta aki den un tin su pasaporte pa drenta shelu. Pero por ta bo ta sinta ku un pasaporte aki den bo a kaduká. Bo ta revisá bo pasaporte awe meinta promé ku bo buelo yega? Ha? Ba saminá bo pasaporte, ba chèk wak e pasaporte ainda su fecha ta bon. Òf segun bo si bo ta aki den bo tin no di wak su fecha. Pasobra tin hende ta sinti sinti nan sigurá aki den, anto kaminda nan pasaporte a kaduká. Bo ta sigui mi awe meinta? Por ta bo ta sinta den iglesia ku pasaporte kaduká. Anto bo ta sinta husga un hende afó ku su pasaporte ainda no a wòrdu revisá. Mi no a tene kuidou pa e hende afó no drenta promé ku mi ku bo. No sinti bo sigur aki den. Sinti bo sigur den Kristu. Bo ta sigui mi? Si bo mira un Maria Magdalena, bo sa ki ora ku mi, ki ora ku mi kòrda Maria Magdalena ta manera ku ta mi meta tei. Ken e muhé ki tabata ta? Bo sa ku nan por a pensa, Maria Magdalena no por a pensa ku un dia e ta un dje mihó mensaheronan den Galilea. E no por a pensa ku esei. Pasobra e tabata un prostituta. Bo sa? E tabata ta un hende ku tabata para na un porta di un haf, warda barkunan drenta, anto e tabata drumi ku e hòmbernan ku ba for di barku. E bida e ta tin. E bida di prostituta. E prostituta ku ta efo den bar tin bien bar pegá ku no aki, ku nos ta husga. E prostitutanan. Maria Magdalena. Un por a pensa nun dia den su kabes ku e plan ei por yega na dje te ku e por asept'é. Pero Maria a apseptá e plan aki. I mi ruman, ora Maria a apseptá e plan aki, e no a keda ketu ku e plan. Maria tabata konta tur hende di Hesus. Tur hende e tabata konta di Hesus e amor kon Hesus a alkans'é. Mi ruman, e tabata kore, kana, kamina. Bo sa kima gosa di Maria? Unda ku Hesus tabata bai, Maria tabata bai. Bo sa dikon? El a komprondé e plan. Unda ku Hesus bai? Mi ruman, n'e krus Maria ta akei. Esun promé ku Hesus a relevá ku el a lanta tabata Maria. Pasobra sa dikon? El a komprondé e plan. Awe meinta no, bo ta sintá aki den, mi ta sintá aki den. Bo sa ku Dios tin un plan ku bo? Ha? Bo ta konvensí pa medio di fe awe meinta ku Dios tin un plan ku bo bida? Dios tin un plan ku mi famia? Dios tin un plan ku mi kasá? Mi sa ku bo ta komprondé e plan ei awe meinta, pero ta un plan di salbashon, mi ruman. Mi ruman, laga mi bisa bo. No bai laga Hesus awor aki, nèt den e tempu di pik aki, nèt awor. Tene na Kristu Hesus ketu bai. Apesar di bo dicho, anto laga mi bisa bo, laga mi bisa bo, mi ke diskurashá bo, mi minta, mi ke kibrá bo, mi ke deskurashá bo, pero mi ke bisa bo, bo no ta bai skapa. pa prueba. Bo no ta bai skapa. Bo ta kere Hesus ta bai kita tur kos fo'i mi ku bo? Anto ora nos ta stoi resa. Nos ta stoi den iglesia pasobra ya nos ta na shelu aki bon. Ok? Pero nos ta keda den prueba. Nos ta keda den difikultat. Nos ta sali fo'i un drenta otro. Esei ta nifiká ku nos ta haña forsa djariba pa sigui padilanti. Bo ta sinti mi awe meinta? Tambe mi no sa ku kiko bo a bin iglesia awe meinta ku bo ta pensa ku Dios no tin un plan ku bo. Bo taba bin kargá, kansá, bo taba un drumi henter anochi, pero bo ta aki. Bo sa dikon bo ta aki? Bo sa dikon bo ta aki tòg? Pasobra Dios ke revelá bo e plan ke tin pa bo bida. Mi ruman, un plan di pas i no di kalamidat. E tin un futuro i un speransa pa bo. Ken por primintí bo e kos aki? Niun hende no por primintí bo e kos aki. Un plan ku ora bo kabi pasa tur e tribulashonnan riba e kara dje tera aki i ku bo muri, graf no tin poder riba bo ora Kristu bini bèk. Ki bo ta bisa wementa? Graf no tin poder riba bo Si bo a sigui perseverá te na fin. Mi ruman, awe meinta no, mi ke bo komprondé mi hopi bon. E plan aki, saminá bo mes awe meinta ku bo tene. I si bo no tene, a yega ora pa busk'é. Pasobra laga mi bisa bo awe meinta. Ku morto ta ku hende di sorpresa. Mi sa ku bo sa. Anto un tin kuenti aventista, un tin kuenti yuntista. Ora e kompaño i presentá, ta bai bo tin ku bai. Oke? Anto ora e yega. Mi ku bo mester ta prepará. Amen. Mi ku bo mester ta prepará awe meinta. Mi ruman, mi sa ku den e mundu kòrtiku ku nos ta biba aki, Beibel ta bisa ku nos ta pasa den hopi tribulashon, hopi prueba, hopi hende pasando den momentunan difísil. Pero mi ruman, mi ta bisa bo awe meinta ku nos tin e plan. Pero ki nos ta besi kuné awe meinta? Ki iglesia ta besi ku e plan ei awe meinta? Bo sa ki ora ku mi bai un iglesia, mi ta studia e miembronan. Sa? Kada iglesia ku mi bai tin ora, mi ta studia e miembronan. Mi ta studia e iglesia kada bes ku mi ta para aki dilanti. Anto mi ta puntra mi mes tin ora. Tin hende nobo ta akudí akinan? Kuantu tempu nos tin ta usa pa sali bai buska otronan? Kuantu tempu nos ta usa den esei? Nos ta preferá pa yena e lugá aki ku yen èrko? Bisti nos flus pa nos bin sinti nos kómodo aki den. Anton aya for tin hende ku no tin ni fen ta muriendo. Laga mi bisa bo ku Dios ta mira tur kos. Tur kos e ta mirando. I ami ku bo tin ku bai presentá e kasonan aki na final. A tendé mi? Si tin un amigu di mi ku a muri awe meinta. Un primu di mi siman pasá no sa der'é. Oké? Anto mi ta puntra mi mes, Mi ta bisa ku mi tin e bèrdat? Ku mi tin e bèrdat, no tin duda. Pero ki bal la pena mi tin e bèrdat i mi no ta hasi uso di dje? Ki bal la pena mi por gana gloria, grita, Bo sa ki nos gusta hasi? Broma ku nos ta adventista. Bo sa ora un hende puntra mi ki mi ta, un hende puntra bo ki bo ta, promé kon bo ta sali bisa, Adventista di shete dia. Bo sa bo ta broma ku e religion. Anto lubidá ku e religion no ta bai salba bo. Pasobra bo por ta sentá den e religion korekto, anto kòrda bon na final ora yega e ora ayariba ku nan ta bira rònt asina aki, mi ruman Rudy a drenta i awor mi ruman Rudy ta puntra Dios unda Senche ta. Mi ta buskando Senche Dios. Unda e ta? E hòmber ku a yega bin prediká serka nos na iglesia. E hòmber ku ta lanta tur meinta manda un mensahe riba su telefòn pa nos. Unda e ta aki den? Unda e ta? Mi no ta mira e hòmber ei aki den na unda e ta. Gloria Dios ta kontestá, e hòmber ei tabata den iglesia. E hòmber ei tabata hasi tur kos pero riba su mes forsa. E hòmber ei tabata alabá Dios pero nunka en aseptá. E hòmber ei ke a baña den awa i boutismo pero e rekonosé ku mi ta su Salbador. Unda Sencho ta? Loke a Sencho drenta? Kon bin Sencho drenta? Kon bin Sencho drenta? Net e hombre, net e hombre. Anto bo ta bira cara, bo ta bira cara topa un atracador ei den. Un homber cu semper a ataca, un homber cu semper a bebe, un homber cu semper a comete adulterio. Pero bo sa dicon e homber ta ei den? Pasobra e homber a arepenti sigui. Dos tipi hende bo ta bèn den shelu, bo tende? Dos tipi hende. Awor bo ta bisa no mensahe kon dos tipi hende? Si, dos tipi hende. Bo ta un hòmber manera Elias ku Beibel ta legislá ku e hòmber ke a bin. Bo ta haña ei aden. Gloria a Dios, hòmber. Bo ta haña un pará ei aden. Pero tambe bo ta haña un Pablo ku a kai, un Pedro ku a slip. Bo sa dikon nan ta ei? Bo sa dikon nan ta ei awe meinta? Paso nan a arepentí drenta. Pero abo ta lucha ki nan sin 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 apseptá. Sin apseptá bo ta keda bringa riba bo mes forsa, keriendo ku riba bo mes forsa bo por drenta. Mi ruman, awe meinta no, mi ku bo tin ku komprondé ku ta Kristu Hesus ta esun ku ta salba. I te nos tin ku pidi bin biba den nos kurason. Bo sa manera mi ruman Rudy a resa hoy? Pa entregá tur nos kurason den mai Dios. Tur nos kurason, mi ruman. Bo sa promé kos ora un adventista muri ki nos ta bisa? Ham gloria a Dios, el a bini mi wak Cristo. Pero awe minta, laga un kos pasa bo, bo ta konvensí ku bo a muri den Cristo. Amen. Laga bo ta konvensí awe minta. Anto mi ke bisa bo awe minta, mi ke bisa bo awe minta, ora e hòmber ki ku tabata malu a apseptá Kristu Hesus, hopi hende mas a bini serka Kristu pa medio dje hòmber akí. Hopi hende. Bo sa ki ora ku Kristu hasi algu pa mi ku bo no? Ki ora ku Hesus hasi algu pa mi ku bo, ta pa nos hasié pa otro. Ta pa nos ta un testimonio pa otro. Bo ta testifiká Cristo awe? Ha? Bo sa ku hende ta mira riba mi kuba, no? Ku ta di bèrdat nos ta kristian, nan ta nan ta bira komo nos ta. Pasobra hende ta mira riba bo. Bo ta mes hende den iglesia sabat ku ora bo ta na trabou djaluna? Òf bo ta kambia na trabou? E mensahe ke a yega na mi tambe, ne? Pasobra p'e yega na bo, tin ku yega na mi promé. Hende ta mira riba mi kubo. Bon por skap'é. E ta mira anke bon ke. Amen. Mi ruman na kami bisa. M'a sali kas. M'a bai landa. I awor mi bai landa poko. Landa, awor mi ta bin kas. Ora m'a yega kas, ora mi a sali for laman, mi di, Bròder, ya ku ta pegá ku kas mi ta, Ai mi ta bisti flanel na mi kurpa. Mira ki diabel ta hasi. Ta bira flanel ta pega kas mi ta drenta auto pone mi bai. Ma yega na centrum lus hasi tap bira kora. Ma mira un auto yega hasi tam para banda di mi. E di bon dia. Kon ta meneer? Di meneer bon dia. Kon ta meneer Sentje? Di meneer si. E di biste poi na bo lomba. Bo ta representá Kristu, bo mester kana nèchi. No kana pa loko. Hende ta mira riba mi kurpa. Bo ta sigui mi? M'a yega pa lanta sen na un bankomátiko. Promé ku mi tabata tin un jefrou ta lanta sen, anton e enemigu ta pone kos ku bo no gusta. E ta pone un kos ku bo gusta. Pará n'e bankomátiko i ta lanta sen promé ku mi. Awor ta kristian mi ta. En bes di kuminsá resa, m'a kuminsá karisiá pensamentunan ku no ta di Dios. Pa mira unda nos ke yega i m'a kuminsá karisiá. Bo sa, bo ta kuminsá pensa, Kristian bo ta, hende ta mira riba bo. Awor a kambia un hòmber, e hòmber no menshoná mi nòmber. Ta tende? E menshoná mi nòmber. E di mi ruman tonton, masha dia mi mira bo. Mi ku mi ta bon, mi ta esi. E di ku mi gloria a Dios, hòmber. Na unda bo ta traha awor aki? Mi di ku mi a tal kaminda. E di ku mi ainda bo ta yega, nos ta kòmbersá. Awor e mucha muhé a kabi lanta sèn, a yega oportunidat pa ami lanta sèn awor. E mucha muhé a bira su kara, e di ku mi bon tardi meneer Sèntje. Bo ta papia tur atardi na radio, no? Tremendo, sigui asina. Bo imaginá mi no a bai dushi, bo ta kia, bo ta kia, ta bai kana bisa ta mi no ta siba chincha na radio, tur hende ta kana buska. Ke mi ke bisa bo mi? Ke mi ke bisa bo mi? Bo por husga ku aki den ta un hospital ku ta hende malu ta bin, pero nue no ta bira bon. Ha? Den hospital Santa Elisabeth ya no hende ta mira bira malu sali bon bon ku dje den tei nan ta na bira. Aki den tin hende ku ta yama aki den hospital mi no ta bira bon. Ai mi ta tumenta pa nos bira bon amen. Ai mi ta tumenta ku mi ke resa. Bo sa dikon? Pasobra awe mi ta. Ta bay bira un diferencia den mi curso di. Amen? Mi ruman, laga ora bo sali for dje porta ei, i ami, diabel no horta loke nos a tende. Ok? Ku awe no, awe tardi, nos ta ban cuminsa un comienso nobo cu Cristo. Ok? Nos a revisa nos pasaporte, awor nos ta bay wak kel a caduca si of no. I awor nos ta ban pone bek den servisio. Ok? No wak patras awe menta, mane Pablo di, pero strek bo man dilanti pa alkansá loke Dios tin pa bo. Un ta e hende ku konosé Beibel fo'i dilanti te patras ta drenta. Ok? Bo por para prediká ku bo konosé Skritura fo'i kabes, ku bo ke kiko. Bisa mi una tal pero ay ruman no, mucho dia bo ta studia Beibel, bo sa mes unda kiko ta keda. Keriendo ku ta koe ta laga bo drenta. Por ta bo ta studi'é, bo sa unda ta keda pero bo no a kumpli kuné. Ah, bo sa unda ta keda. Bo sa unda ta keda pero bo no ta kumpli kuné. Anto no tin hende ku ta rese tiki, pero e tèstnan ku nan topa, nan ta pone nan den praktika. Ha? No laga nos ta un tendedó. Laga ta nos ta un ku ta bay pone e palabra den praktika awe meinta. Mi ruman, awe meinta no wak bo kondishon i no wak kiko hende ta pensa di bo, pero wak ki Dios ta pensa di bo awe meinta. Pasobra laga mi bisa bo awe meinta, Dios di ku Samuel. Wak! Tende bon, mi ruman Rudy. Samuel di, Mi ta kere sigur ta esun pará dilanti Dios ei Dios ta bai skohe komo rei. Bo a tende, brother? Bo a tende ke di kuné? E di kuné, Samuel di, Mi tin sigur. Ku ta esun para dilanti Dios ei, Dios ta bai skohe komo rei. Bo sa ki Dios di ku Samuel? No temi ke, pasobra abo ta mira su estatura, pero ami ta mira su kurason. Un dia nos ta kere ku esun dilanti ta drenta promé. Dios di no temi mester, no temi ke hal'é pa mi, hal'é, hal'é pa mi yam'é chòler ku nos ta yama chòler, yam'é pa mi yam'é drogodikto, yam'é, yam'é pa mi yama e, basta skohe pa mi. Nan ta para mi mente. Nan ta para mi mente pa nos tres. Menta nos ta ban resa. Mi ta konvensí pa medio di fe mi mi moro di mi dila. Mi yuda mi mi yuda mi mi yuda mi mi. Awe menta iglesia. Di Dios scucha bon. Rudy bo ta bes un oracion pa mi di consagracion. Amen mi ruman Rudy pa nos bin bek cerca Señor. Pasobra nos no por keda den e condicion aki. Bo por mustra nechi pafo pero nos no ta mira bo paden. Amen. Ma para ki dilanti predica, bo por bisa cu e predicashi tabata corecto, pero bo no sa e curason dje hende cu a predique. Bo ta sigui mi pregunta? Bo sa ki ora Dios por a pordona David ora el a reconoce? Ok? Awe meinta nos tin cu reconoce nos condicion dilanti Dios pa Dios por yuda nos. Mi ta pidi bo ban na rudia si bo por. Mi ruman Rudy ban na rudia. Awe meinta tu meinta pa iglesia consagra nos mes na Dios por mi. Gloria a Dios. Mami, buenos días. Padre nuestro que estás en los cielos, Señor, hemos escuchado tu voz, hemos escuchado tu palabra, mi Señor. Queremos tener un cambio en nuestro corazón, Señor, en nuestra mente. Permítame, Señor, que en esta mañana podamos entregar nuestros pasos, nuestra mirada, nuestro hablar, nuestros pensamientos, mi Señor, que pertenecen en la profundidad, mi Señor, de nuestro ser. Permite que tu Espíritu, mi Señor, nos pueda dar convicción de las cosas, mi Señor, allá escondidas en nuestro ser. Padre, tú eres el Dios omnisapiente, el Dios Alfa y Omega, el principio y el fin. Y tú serás, mi Señor, Rey de Reyes, cuando vendrás a buscar a cada uno de nosotros. Permite que esa luz, mi Señor, que tú pusiste en nuestro corazón a escoger a ti como nuestro Salvador personal, que esa luz en esta mañana, mi Señor, puede brillar. Para que otros, mi Señor, que están allá afuera, pueden ver con la luz del día, ver que somos, mi Señor, hijos tuyos. Aleluya, Dios. Mi Señor, tú eres el gran sanador. Tú eres quien, mi Señor, cuando tú llegas, hay presencia, mi Señor, del cielo. Y hay, mi Señor, sanación cuando tú estás en presencia del hombre. Padre nuestro, sabemos que en nuestro corazón hay orgullo, hay egoísmo, pero tú eres Dios que viniste, mi Señor, y moriste en la cruz para todo pecado, mi Señor, que se encuentra en el hombre. En esta mañana, para aquellos que tú pusiste la mano, que tú diste gozo, mi Señor, en esta mañana, que tú pusiste esperanza en nuestro corazón por medio de tu palabra, mi Señor. Vemos a Lázaro que murió y después de 4 días tú viniste. Lo levantaste, mi Señor, porque tú tienes poder. Pero lo hiciste, mi Señor, por hacernos ver la iniquidad que mora en nuestro corazón. Por eso en esta mañana, Señor, tú eres un Dios compasivo, un Dios que puede traer tiempos viejos en el nuevo y perdonarnos, mi Señor, de aquellos que hemos hecho. Por eso, mi Dios, estamos arrodillados delante de ti. Y a veces no sabemos qué decir, a veces no sabemos cómo explicar, pero tú eres el Dios que ha enviado tu Espíritu, mi Señor, para llevar nuestro mensaje en tu trono de gracia. Oro para la familia, oro para los jóvenes, los hijos, mi Señor, que se apartaron de ti, se salieron de la casa. Oro para los maridos, los esposos, las esposas. Permita, mi Dios, en este tiempo y en la venidera podemos tener ese don de hablar, hablar con amor, para que podamos tener una familia unida, mi Señor. En caso que hemos pecado delante de ti, Señor, tú eres un Dios fiel y justo para perdonarnos y limpiarnos de toda injusticia, Señor. Ahora, mi Dios, gracias por la inspiración. Permite que podamos tomar decisiones y entregarnos nuestra vida en tus manos. Levántanos ahora, mi Señor, por tu gracia y su misericordia. En la esperanza que pronto vamos a encontrar contigo en las naciones celestiales. Gracias, mi Dios, en el nombre de Jesús. Amén. A cantar el himno 362. El himno 362.